Kigin ni December 27. Tuni sim ding Late 55, tang 1 pan tang 5, tang 16 pan 22. Nitak zingsang le sunin ka gimna le ka thumnate ama tungah ka gen a, amah in keima thumna aw hong za ding hi. Late nambat 55, tang 17. Hong honkhia itna. Gamkang a nasiat mahmah laitakin meiphelhten vomno cimawh khat honkhia zo uh hi. Phelh ding meikuang lompi tawh a kigamlatna mun a muanhuaina khatah tua vomno paipih in kem uh hi. Tua le tua a kihonkhia vomno hong dingto in a honkhia mipa khe hong kawi cip mawk hi. Tuapa in zong damtakin amah a kawi vomno khut lakhia in a paisan sawm leh vomno in hong nusia ken a ci bangin kawi kik samsam hi. Bitna ngah kisa ahih manin a paikhia nuam lo ahi hi. Tua bangin a pomcip ciangin a honpan zong vomno lu zawtsakin hehnem hi. Tua vomno mah bangin hong honkhia thei taktak Jesu va zongin muangtakin va pomin va lencip leng bang a ci diam? Pasian piansak mihing khempeuh hotkhiatna kisam hi. David in hotkhiat ding a kisapna a thungetna Pasian in za-in a dawn ding na ngen hi. Haksatna, galbawlna, lauhuaina tuamtuam tuak hi. David in muanna tawh Pasian zong hi. Pasian tungah kiko a, Topa in kei hong hon ding hi, ci hi. Nitak zingsang le sunin ka gimna le ka thumnate ama tungah ka gen a, amah in keima thumna aw hong za ding hi, na ci hi. Pasian in a thunget za-in bittakin amah honkhia ding cih David in um hi. Haksatna le gimna tuamtuam i tuah ciangin David bangin Pasian kiangah thungetna tawh i ko ding hi. Itna tawh hong zongin hong honkhia nuam i Pasian, ei zong i zon nak leh i kikona hong za-in hong hon ding hi. Tuni-in Pasian na koici zon ding hiam? Haksatna sung panin Pasian in hong honkhia ngei hiam? Pasian aw, Khrist hangin sihna panin hong honkhia in ka nisim bukna na hih manin lungdam ing. Amen.